Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilek. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok kolay bir tarif olan Çerkez tavuğu tarifi paylaşmak istiyorum. Bu yemek tavuk eti, ceviz ve baharatların uyumuyla oluşan gerçek bir lezzet şöleni. Klasik tavuk yemeklerinden sıkıldıysanız, siz de mutfakta yeni lezzetler denemekten keyif alanlardansanız bu tarif gerçekten tam size göre. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce tavuğu tuz, karabiber, limon dilimleri ve kuru soğan ekleyerek kısık ateşte 45-50 dakika kadar haşladıktan sonra etleri didikleyerek bir kaseye alıyoruz. Daha sonra da cevizli harcı hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için 1,5 su bardağı kadar cevizi rondoya alıyoruz. Ve üzerine 5-6 dilim bayat ekmek içi veya 5-6 kaşık galeta unu, 4 adet sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı ve tavuk suyunu yavaş yavaş ekleyerek rondoda iyice çekiyoruz. Sosun kıvamı çok katı olmayan akışkan bir kıvamda olmalı. İçinde bayat ekmek olduğu için de sosun durdukça katılaşacağını da düşünerek gerektiği kadar tavuk suyunu ekleyerek kıvamı elde ediyoruz. Tuz, kırmızı pul biber ve eğer acı seviyorsanız kırmızı acı biber de ekledikten sonra kıvamını kontrol ediyoruz. Gerekiyorsa son olarak tekrar tavuk suyu ekleyerek sosumuzun kıvamını ayarlıyoruz. Videoda gördüğümüz gibi çok katı olmayan akışkan bir kıvamda olmalı ve artık sosumuz hazır. Hazırladığımız sosu daha önceden didiklediğimiz tavuk etlerinin üzerine boşaltıyoruz ve daha sonra iyice karıştırıyoruz. Burada gerçekten iyice karıştırmamız gerekli. Çünkü sosla tavuklar öyle bir karışmalı ki tavuk parçacıkları sosun içerisinde belli olmamalı artık. Tam bir macun kıvamına gelene kadar iyice karıştırdıktan sonra üzerine bolca karabiber döküyoruz. Karabiber de bu tarifin olmazsa olmazlarından. Ve çerkez tavuğumuz neredeyse hazır. Son olarak küçük bir tavada yarım avuç cevizi kırmızı pul biber ve zeytinyağı ile 1-2 dakika kavurduktan sonra servis tabağına aldığımız yemeğimizin üzerine döküyoruz. İster ılık olarak, isterseniz de soğuk olarak servis edebilirsiniz. Yaparsanız asla pişman olmayacağınız bir tarif. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve tarifi denerseniz yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Benim için yorumlarınız gerçekten çok önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum ve şimdilik hoşça kalın diyorum.